Bismillahir Rahmanir Rahim. Dan Soura Kahf, ayat 109, Allah finn mansione ki mem si antie losean konverti an lankr, mem sa, li pa pou sifi pou ekrir Allah so bann kalimat. E mem si amenn ankor lankr dan mem kantite, li pou touzour pa sifi pou ekrir Allah so bann kalimat. Sheikh Abdul Haq Muhaddis Dehlvi rahmatullah alayh finn mansione dan tafsir de sa ayat la ki Allah so kalimat pe fer referans a bann awliya e zot bann verti. Allah so kalimat pe fer referans a bann awliya e zot bann verti. Alor, si antie losean si vinn lankr, li pa pou sifi pou ekrir verti de bann awliya, kouma li posib pou ekrir verti di Profet sallallahu alayhi wa sallam? Selwi ki par so barakat mem enn wali li vinn wali. Touzour, nou fer enn zefor pou prezant kelke aqaid Ahlus Sunnah wal Jamaah, seki nou bizin ena konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Premie pwin, Allah finn anvway sak profet pou enn landrwa spesifik, pou enn pep spesifik e pou enn letan spesifik. Me Allah finn anvway Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou tou landrwa, tou pep e tou letan ziska Kiyamat. Sa se parski pa pou ena okenn nouvo profet apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e limem pli gran Rasoul parmi tou bann mursalin, tou bann anbiya. Konsernan ummat, ena de tip de ummat. Premie tip se ummat ijabat. Sa se bann personn ki finn aksepte mesaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, setadir bann mousalman ki zot aqida bon. Ummat ijabat. Deziem se ummat dawat. Sa se bann kafir ki pa finn aksepte mesaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, setadir bann kafir ki finn viv pandan e apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ummat ijabat, bann mousalman pou rant dan Jannat, e ummat dawat, zot pou rant dan Jahannam eternelman. Parey kouma li obligatwar, li farz lor sak imin pou respe e obeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koumsamem li obligatwar lor sak kreatir pou respe e obeir li. Kan nou dir sak kreatir, nou pe fer referans a tou kreatir. Dan ninport ki form li ete, li obligatwar pou li respe Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e pou obeir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, dan hadis finn mansione ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn lord a bann pie pou vinn kot li, bannla ti pe derasine par zot mem, zot ti pe vinn kot li. Se so moujiza, se so mirak. Kan li ti pe donn lord a bann ros, bann ros ti pe koumans lir kalma. Kan li ti pe pwint so ledwa ver lalinn, lalinn kas an de. Tou sa, se bann mirak di Profet sallallahu alayhi wa sallam, atraver ki nou osi aprann ki li obligatwar lor sak kreatir pou obeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah dir dan Koran, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين", e nou pa finn anvway twa eksepte kom enn rahmat, kom enn mizerikord pou bann lemond. Dan sa ayat la, finn servi lemo alamin. So singilie se alam. Ki vedir alam? Apart Allah, apart Allah, tou seki exis se alam. Apart Allah, tou seki exis se alam. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anvwaye kom enn rahmat pou tou kreatir, ke se swa imin, djinn, anz, zanimo, pie, later, lesiel, Jannat, et cetera, et cetera. Imam Ahmad Raza Khan rahmatullahi alayh mansione dan Fatawa Razviya ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn rahmat pou tou lemond e mem pou bann lezot profet, pou bann anz, e bann profet, bann anz, bannla pran fez, bannla pran benediksion avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann awliya dir ki tou kreatir, gran oubien tipti, tou bann lebien, seki zot finn gagne, tou kher ki zot finn gagne, zot finn gagn sa par barakat, par benediksion di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Mem si zot pa realiz li, e mem si zot ti exis avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so nesans. Dayer, sa pwin la, nou finn mansionn sa dan enn lot video ki mo pou met so lien dan deskripsion. Dan Soura Anfal, ayat 33, Allah mansione ki bann kafir ti pe challenge Allah pou avoy pinision lor zot. E an retour, Allah finn dir ki li pa pou anvway pinision lor zot tan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe viv parmi zot. Par sa nou konpran ki mem bann koufar pe benefisie depi rahmat di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Par kont, bann oummat avan, non. Bann oummat avan, kan ti pe fer gounah, bann pinision, bann azab ti pe vini dan tel fason ki li ti pe detrir zot konpletman. Me sa oummat la, pwiske Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li rahmatul lil alamin, alor azab pa vini malgre nou pe fer pese. Prosin pwin, se ke Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li Raouf e Rahim a bann mousalman. Setadir, li ena boukou pitie, li ena konpasion, mohabbat pou nou, e sa finn mansione dan ayat 128 di Soura Tawba. Li finn touletan pans nou, li finn fer dwa pou nou touletan, li finn pas lanwit dan ibadat pou ki Allah pardonn nou, li finn fer fas a bann enorm difikilte zis lakoz nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, personn pa finn soufer kantite ki mo finn soufer pou din. Prosin pwin, se ke Allah Taala dir dan Koran, Soura Al-Ahzab, ayat 40, "Walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin." Setadir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so Rasoul, e li dernie parmi bann nabiyyin, bann anbiya. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ana khatimun nabiyyin." Dan lot plas, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ana khatimun nabiyyin, la nabiyya ba'di." Setadir, momem dernie profet, pa pou ena okenn profet apre mwa. Pa pou ena okenn nouvo profet apre mwa. So signifikasion. Par sa bann hadis la e par sa ayat la, nou konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem dernie profet ki Allah finn anvwaye, pa pou ena okenn nouvo profet apre li, mem pandan so lavi pa kapav ena enn nouvo profet. Dimoun ki krwar ki kapav ena nouvo profet pandan lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien zot krwar ki kapav ena enn nouvo profet apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa bann dimoun la komet kofr, zot kafir. Se lakoz sa nou dir ki bann Qadiani, bann Ahmadi, zot bann koufar, parski bann la krwar dan enn fos profet. Enn fos profet ki ti peye par bann British, par bann Angle pou detrir Lislam. E kan nou pe koze mem Qadiani, les mwa osi dir ki nou bizin evit bann Qadiani boukou, parski zot manipil signifikasion di Koran ek hadis dan zot faver. Plito zis bann oulama ki bizin fer fas a bann la. Sinon, leres bann dimoun, zot bizin evite, e si ou pe pans pou fer deba avek zot, aprann avan, lerla fer deba avek zot. Prosin pwin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn et anvwaye an dernie lakoz limem pli gran ki tou bann anbiya, limem pli gran ki tou bann lezot profet. E pa pou ena nouvo profet ankor apre li. A note ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti deza enn nabi, li ti deza enn profet, kan Adam alayhi salam pa ti ankor kree. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li le premie profet ki finn kree e li le dernie profet ki finn et anvwaye. Kan bann sahaba finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan li finn vinn nabi, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Wa Adamu bayna ar-ruhi wal jasad." Kan Adam alayhi salam ti ant rouh e lekor, sa lepok la osi, mo ti enn nabi. Prosin pwin, se ke Sayyidina Isa alayhi salam pou retourn lor later. Me kan li pou retourn lor later, sa li pa fer okenn lefe lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so status de Khatimun Nabiyyin. Setadir, mem Hazrat Isa alayhi salam pou retourne avan Qiyamat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou kontigne res dernie nabi, dernie profet. Kifer? Parski Isa alayhi salam, li pa enn nouvo profet. Li enn profet presedan ki pe fer so retour. E osi, kan li pou retourne, li pou aplik e li pou swiv shariat de nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Prosin pwin, se ke Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem li meyer kreatir d'Allah. Tou seki finn gagn kiksoz, tou bann kreatir, tou bann kher ki finn gagne, tou bann bienfe ki zot finn gagne, zot finn gagn sa par wasila, par intermedier di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Me ena plizier zafer ki spesifik a li. Ena plizier zafer ki zis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena li. Lezot dimoun pa finn gagn sa. Par exanp, khatm nabuwwat, setadir et le dernie profet. Sa zis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ete. Lot nabi pa kapav vinn dernie profet. Alor koumsa, ena boukou bann zafer ki zis spesifik a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadis, "Innama ana qasimun wallahu yu'ti." Biensir, mwa, mo distribie e Allah done. Setadir, Allah li donn le Profet sallallahu alayhi wa sallam e le Profet sallallahu alayhi wa sallam li distribie parmi lakreasion. Se pou sa nou dir ki tou kreatir, tou bann kher, tou bann lebien ki zot finn gagne, zot finn gagn sa par intermedier, par wasila di Profet sallallahu alayhi wa sallam. E se lakoz sa finn kre Nour Muhammadi an premie. Parski mem avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran nesans, li ti rahmatul lil alamin, li ti pe distribie parmi lakreasion seki Allah ena irada done. Prosin pwin. Kan Allah fer qasam lor enn kiksoz, se pou montre linportans sa kiksoz la. Par exanp, Allah finn fer qasam lor letan, al-asr. Allah finn fer qasam lor soley, et cetera, et cetera. Me Allah finn osi fer qasam lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e lor bann zafer ki pozitivman ena relasion, ena koneksion avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, Allah finn fer serman dan sourah Hijr, ayat 72, "La amruk", setadir Allah pe fer serman par lavi di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Dan lot plas, sourah Balad, ayat 1, 2, Allah finn fer serman lor plas kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reste. Allah dir, "La uqsimu bihadha al-balad wa anta hillun bihadha al-balad." Mo fer serman par sa lavil de Makka, parski, o Profet, to dan sa lavil la. Alor Allah pe fer qasam lor Makka, kifer? Lakoz Rasoul ladan. Dan sourah Al-Asr, Allah dir, "Wal asr", mo fer serman par letan. E dapre sertin mufassir, Allah finn fer serman par letan ki Profet sallallahu alayhi wa sallam finn viv ladan. Dan sourah Zukhruf, ayat 88, Allah finn dir, "Wa qilihi", setadir, mo fer qasam par parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Par sa nou konpran ki dan Allah so regar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena enn gran linportans. Se pou sa li finn fer qasam lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e lor bann zafer ki pozitivman lie a Profet sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou koumans respe e kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki pou arive? Laport rahmat pou ouver pou nou. Nou pou gagn so benefis dan dunya osi e dan axirat osi. Prosin pwin. Kan Allah finn adres bann anbiya dan bann verse di Koran, Allah finn mansionn zot par zot nom. Par exanp, Allah finn dir a Sayyidina Adam alayhi salam, "Ya Adam." Allah finn dir a profet Nouh alayhi salam, "Ya Nouh." E a Sayyidina Ibrahim alayhi salam, "Ya Ibrahim." A Sayyidina Yahya alayhi salam, "Ya Yahya." Alor, bann anbiya, zot finn et mansione par zot nom dan Koran. Me dan Koran, okenn plas Allah pa finn adres Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom "Ya Muhammad" oubien "Ya Ahmad". Allah finn adres li par so bann tit, e li finn adres li par so bann tit par lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah dir, "Ya ayyuhan nabi", o mo profet. "Ya ayyuhar rasoul", o mo mesaze. "Ya ayyuhal muzzammil", o twa ki anvlope dan to vetman. "Ya ayyuhal muddaththir", o twa ki finn port enn manto. Allah finn adres leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan sa fason la pou onor li e pou exprim so lamour pou li. Imam Ahmad Raza Khan rahmatullahi alayh, li mansione ki kan bann Arab ti oule exprim zot lamour pou kikenn, zot ti pe adres sa personn la bazan lor leta ki li ete. Par exanp, dan hadis, nou trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn servi sa expresion la anver bann sahaba. Li finn adres Sayyidina Ali radiyallahu anhu kom Abu Turab, papa de lapousier. Kifer? Parski sa ler la, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ti pe alonz sir lesol, alor ti gagn lapousier lor li. Se pou sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn adres li kom Abu Turab, par muhabbat pou li sa. E enn lot sahabi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn adres li kom Abu Hurayra, papa de bann sat. Kifer? Parski sa sahabi la, li ti abitie res avek sat. Alor nou konpran ki kan bann Arab ti ena lintansion exprim zot muhabbat anver kikenn, bannla ti pe adres sa personn la bazan lor leta ki li ete e avek bann tit. Allah finn servi bann tit pou adres so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Allah finn adres bann tit bazan lor leta di profet sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa Allah dir, "Ya ayyuhal muzzammil, ya ayyuhal muddaththir." O selwi ki anvlope dan so vetman, o selwi ki finn port enn manto, tou sa se pou exprim lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e pou onor li. Mintnan, si nou get bann ummat avan, bannla osi, zot ti pe adres zot bann profet par zot nom. Ya Isa, ya Mousa. Me sa ummat la, nou pa gagn drwa adres Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par so nom. Nou pa gagn drwa dir ya Muhammad. Li enn beadabi sa. Nou pa gagn drwa adres Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa. Nou bizin plito dir ya Nabi, ya Rasoul Allah, ya Habib Allah. Kot Allah finn interdir sa? Allah finn dir dan Koran, "La taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a'i ba'dikum ba'da." Pa konsider lapel di profet parmi zot kouma zot apel zot mem. Alor, nou pa adres Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par so nom, nou adres li par so bann tit, par respe. Sete koumsa ki bann sahaba ti pe konport zot anver li. Par kont, bann kuffar ti pe adres Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par so nom, parski zot pa ti ena adab pou li, zot pa ti ena respe pou li. Nou osi trouve ki pandan batay de Yamama, sa se enn pwin ki bien inportan pou mansione isi, ki pandan batay de Yamama, bann sahaba ti pe servi slogan "Ya Muhammada, ya Muhammada", kan zot ti pe atak bann kuffar. Sa, li pa ti enn mank di respe sa. Parski sa ler la, zot leta despri ti diferan. E biensir, ti ena adab ladan. Mintnan, nou koz inpe lor bann spesialite di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn et anvwaye pou tou imin e tou djinn. Par kont, lezot anbiya pa finn et anvwaye pou tou imin e tou djinn. Anfal, bitin de ger, finn vinn halal pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Par kont, bann anbiya avan, anfal pa ti halal pou zot. Later antie finn vinn enn masjid pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. An dot mo, bann mousalman de sa ummat la, zot kapav fer namaz partou, dan tou bann plas prop. Par kont, bann ummat avan, bannla ti pe fer zot ibadat zis dan zot masjid. Zot pa ti gagn drwa fer ibadat partou, partou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn tayammum. An dot mo, si pena delo pou fer wazou ek rousal, enn personn kapav fer tayammum avek later e li fer namaz. Me bann oummat avan pa ti ena sa fasilite la. Bann lennmi di Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot santi laper pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kan zot touzour lwin dan enn distans de enn mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn resevwar de dernie ayat di Soura Baqara, ki enn trezor parmi bann trezor sou Arsh. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn resevwar bann soura ki ena mwins ki 100 ayat dan plas Tawrat. Li finn resevwar bann soura ki ena mwins ki 200 ayat dan plas Injil. Li finn resevwar bann soura ki koumans par Hamim dan plas Zabour. Apart sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tousel li finn resevwar bann soura depi soura Hujurat ziska lafin Koran. Allah finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn propriyeter, met de tou seki li finn kre. Ki se swa imin, djinn e ninport ki Allah finn kre, Allah finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn so met, so propriyeter. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou res zot propriyeter dan dounia e axirat osi. Allah finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn ummi, setadir Allah finn kre tou kiksoz depi lalimier di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Sa se enn parmi bann signifikasion de ummi, center of creation. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so ummat, se samem premie ummat ki pou leve depi zot kabar zour Kiyamat. Zour Kiyamat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ena liwaul hamd, banier di lwanz, e tou bann profet pou anba sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ouver laport shafaat e li pou koumans prosedir de zizman. E li pou ena lakle Jannat dan so lame e limem premie ki pou rant dan Jannat. Dapre enn hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki meyer parmi bann desandan de Adam alayhi salam ena sink: Nouh alayhi salam, Ibrahim, Mousa, Isa e Muhammad. E hadis la dir ki parmi sa sink la, meyer se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa sink anbiya ki finn mansione la, sa sink rasoul ki finn mansione la, sa sink la, zot pli gran ki tou bann lezot rasoul. Finn deza mansionn sa dan leson akida lor bann profet. Sa sink anbiya la, zot pli gran ki tou bann lezot anbiya, pli gran ki tou bann lezot rasoul. E parmi sa sink la, pli gran se Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn lot spesialite di Profet sallallahu alayhi wa sallam, se ki ni finn ena enn kouma li e ni pou ena enn lot kouma li. Sa se Allah so desizion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn gagn mahboubiyat kubra, setadir limem le pli gran bienneme d'Allah. Pli gran mehboub pou Allah se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dan Bahar Shariat finn mansione ki antie lakreasion pe rod Allah so riza, pe rod Allah so satisfaksion, Allah so plezir. Me Allah li, li pe rod Rasoul so riza, li pe rod Rasoul so satisfaksion. Allah finn mansionn sa dan Soura Duha, ayat nimero 5, "ولسوف يعطيك ربك فترضى", e biento to Rab pou donn twa enn kantite ki to pou kontan, to pou satisfe. Alor, Allah pe rod so mehboub so riza. Par kont, lakreasion, li pe rod Allah so riza. Kan sa ayat la finn revele, "ولسوف يعطيك ربك فترضى", Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Mo pa pou satisfe tan ki pou ena enn parmi mo oummat dan dife." Sa finn mansione dan Tafsir Jalalain. Enn lot spesialite di Profet sallallahu alayhi wa sallam, se ki oparavan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe tourn ver Beit al-Maqdis, Zerizalem, pou fer namaz. Sete Qibla Awwal. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti swete ki Allah fer Kaaba vinn Qibla. Alor, pou fer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam plezir, pou fer li kontan, Allah finn fer Kaaba vinn qibla. Sa finn mansione dan Sourah Baqara, ayat 144. Allah dir, sertennman, nou finn trouv twa pe tourn to vizaz ver lesiel e nou pou tourn twa sirman ver enn qibla avek ki to pou satisfe. Alor, tourn ou vizaz ver Masjid al-Haram. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li Imamul Qiblatayn, setadir li sel nabi ki finn ena de qibla. Enn lot pwin, se ki tou bann profet, tou bann awliya, zot fer namaz pou Allah so reza, Allah so plezir, Allah so satisfaksion. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so namaz li diferan. Nou Rasoul, li, li fer namaz pou ki Allah fer so plezir. Sa finn mansione dan Sourah Taha, ayat 130, "La'allaka tarda", pou ki to satisfe. Pe adres sa a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah dir, pou ki to satisfe, setadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer namaz pou ki Allah fer so plezir, Allah fer li razi. Alor mem Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so namaz pa kouma nou namaz. Imam Razi rahmatullahi alayh mansione dan Tafsir Kabir ki Allah finn dir, zot tou pe sers mo satisfaksion e mwa mo pe le to satisfaksion, o Muhammad. Prosenn pwin ki nou deza fini mansione, sa si li enn spesialite di Profet sallallahu alayhi wa sallam, se ki antie lakreasion depann lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski tou khair seki zot finn gagne, zot finn gagn sa par wasila di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Finn deza mansione avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Innama ana qasimun wallahu yu'ti." Sirman, mwa mo partaze, mwa mo distribie e Allah li done. Setadir, Allah li donn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e Leprofet li partaze parmi tout lakreasion. Prosenn pwin, se ki tou tip de shafaat prouve pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pou ouver laport shafaat, li pou intersede pou bann gran gounahgar, li pou ed so ummat kot sirat, li pou retir bann ki'nn tom dan jahannam, et cetera. Selwi ki rezet shafaat, li enn dimoun egare. A note ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa neseser atann zour Kiyamat pou gagn intersesion, me li'nn deza fini gagn sa lotorite pou intersede la. Osi, kone ki iman, lafwa, li depann lor lamour di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Kontan Leprofet plis ki tou e plis ki nou prop lavi, se iman parfe, iman konplet, iman kamil. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan enn hadis, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Setadir, personn parmi zot pa pou ena iman tan ki li pa kontan mwa plis ki so papa, so bann zanfan e antie limanite. Sa pe fer referans a iman parfe. Si ou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis ki zot tou e plis ki oumem, se la ki ou iman pou parfe, sinon li pou res inkonple. Obeisans di Profet sallallahu alayhi wa sallam, se obeisans Allah. Selwi ki finn obeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn obeir Allah. Alor, li inposib pou obeir Allah san obeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah finn dir dan Koran, Sourah Nisa, ayat 80, "Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah." Selwi ki finn obeir Lemesaze, li finn obeir Allah. Enn fwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn apel enn sahabi pandan ki sahabi la ti pe fer namaz. Alor sahabi la, li pa finn kapav reponn a lapel. Kan li finn terminn so namaz, li finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn enn ayat Koran, "Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum." Setadir, o bann ki ena iman, reponn a Allah e so mesaze kan li apel zot ver seki donn zot lavi. Donk, mem si enn personn pe fer namaz, Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn apel li, li bizin kit so namaz, li bizin al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si li fer sa, so namaz pa pou kase. Li bizin reponn a lapel di Profet sallallahu alayhi wa sallam, e answit, tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li fer, li fer li. Kan li finn fini obeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kapav kontign so namaz depi kot li ti kite. Mem si Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li al bazar, li ale, li aste bann kiksoz, li vini, e li kontign so namaz depi kot li ti kite, namaz la pa finn kase. Prosenn pwin. Tazim, respe di Profet sallallahu alayhi wa sallam, se enn pilie de iman, se enn pilie de lafwa. Li farz sa, li obligatwar sa. Si enn dimoun pena respe pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, be li pena iman sa. Pandan hijrat, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe repoz so latet moubarak lor lazam de Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, enn serpan finn pik Sayyidina Abu Bakr Siddiq so lipie. Malgre li finn gagn douler intans, li pa finn bouz so lipie, ni li finn plengne avek douler. Kifer? Parski li pa ti oule deranz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so somey. Sa se respe ki li ena, sa se tazim. Li finn aksepte sakrifie so lavi. Li finn aksepte sakrifie so lavi, parski sa serpan ki finn pik li la, se enn pwazon ki li finn met dan so lekor la, ki li kapav touy li dan lespas enn ti moman. Alor, malgre sa, li pa finn aksepte deranz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li finn aksepte sakrifie so lavi. Li pa finn deranz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apre, ou deza kone insidan la ki finn arive. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konn so leta, li finn geri li avek so lakras moubarak. Koumsa mem, apre batay Khaybar, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe repoz so latet moubarak lor lazam de Sayyidina Ali radiyallahu anhu, apre namaz Asr. Sayyidina Ali, li pa ti ankor fer so namaz Asr. Finalman, soley finn kouse e Hazrat Ali, so larm finn koule. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demann li kifer li pe plore, li finn dir li ki li finn rat namaz Asr zordi. Kifer? Lakoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe repoz so latet moubarak lor so lazam, li pa finn oule deranz li. Li finn sakrifie namaz Asr, me li pa finn deranz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Apre ki finn arive, ou deza kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer dwa e soley ki ti kouse finn releve. Sa se enn parmi bann moujiza di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, par sa bann insidan la, nou konpran ki tazim, respe pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li enn pilie de iman, li farz dan Lislam. Li obligatwar pou respe Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma bann sahaba ti pe respe li pandan so lavi. Mem aster la, nou bizin respe Leprofet, koumadir li vivan mem. Kan pe mansionn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bizin ekoute atantivman, avek respe, avek imilite, bizin manifeste enn piete profon, khushu, khudu. Si pe mansionn nom di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li wajib, li obligatwar pou lir Daroud Sharif enn fwa. E si pe mansionn so nom a sak fwa, alor li wajib pou lir Daroud Sharif enn sel fwa, me si enn dimoun pe lir Daroud sak fwa ki li tann nom di Profet sallallahu alayhi wa sallam, sa li meyer. Dapre Imam Ghazali e Sheikh Abdul Haq Muhaddis Dehlvi e bann awliya, zot dir ki pandan namaz, dan tashahhud at-tahiyat, kan ariv lor sa bout la, "Assalamu alayka ayyuhan nabi", ou bizin panse ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ekout ou. Li pe ekout ou salam e li pe reponn ou. Sertin bann awliya, zot mem ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so repons kan zot fer li salam dan at-tahiyat. Kouma nou finn deza aprann ki li obligatwar pou respe Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koumsa mem bizin kone ki si fer enn mank di respe anver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mem si enn dimoun fer enn ti mank di respe anver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa dimoun la, li komet koufr, li andeor Lislam. Mem si enn dimoun, Li finn gagn enn laenn oubien li finn gagn degou pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li finn gagn degou oubien laenn pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann parol, so aksion oubien so leta. Sa personn la, li komet koufr. Donk, bizin fer bien atansion, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so size, li enn size bien, bien sensitiv dan Lislam. Allah finn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lotorite total dan din e dan dounia. Me li azir zis dapre Allah so volonte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lotorite li sitan for, li mem kapav cancel enn komandman de Lislam. Par exanp, enn fwa, enn personn finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e finn dir li ki li pou aksepte Islam a kondision ki li pou fer zis trwa fwa namaz par zour, sink fwa li pa pou fer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn aksepte. An dot mo, de ler namaz ti anile pou li, inn sispann pou li. Lapersonn finn konverti a Lislam e dan lespas kelke zour, sitan li finn kontan namaz, li finn koumans fer sink fwa namaz par zour e mem li finn koumans fer tahajjud regilierman. Kouma nou tou kone, kourbani bizin fer apre namaz Eid. Si finn fer zabiha avan namaz Eid, kourbani la pa konte. Me enn fwa, enn sahabi ti arive fer zabiha avan namaz Eid. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konn sa, li finn donn li permision e so kourbani finn konte. Sa permision la, li ti spesifik pou zis sa sahabi la. Sa se lotorite di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, tou sa bann insidan la pe montre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn lotorite dan din, e ena ankor boukou lezot insidan koumsa. Prosenn pwin, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so daraja, so nivo, so ran, li res ogmante sak moman. E sa, li pou kontigne eternelman. Allah finn dir, "وللآخرة خير لك من الأولى." E san dout, to fitir pou meyer ki to prezan. Ainsi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so daraja, li res ogmante sak moman. So konesans, so kapasite, so proksimite avek Allah, li pou res ogmante eternelman. E kouma finn deza mansione avan, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zour Kiyamat, li pou lor maqam Mahmoud, setadir apre enn long atant, kan li pou ouver laport shafaat, antie lakreasion pou fer so eloz, pou flat li, e se sa maqam Mahmoud. Zot kapav ekout konsernan sa, lor aqida konsernan zour Kiyamat. E pou termine, mo zis ena pou dir ki ninport komie mo koze lor verti di Profet sallallahu alayhi wa sallam, zame li pou sifi, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir a Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ki personn pa konn mo realite, mo haqiqat, exsepte mo Rab. Alor, kan nou pa konn so realite, ki nou pou al explike, ki nou pou koze, ki verti nou pou koze? Nou kapav zis met li an bref dan sa fason la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so banda, e parmi lakreasion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem sef, limem lider, limem pli meyer. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين.